بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 170-гӀа суннат хир ду вай. Иза سنة انتظار الصلاة. Ламаза тӀедогӀуш долу ламаз, цуьнан собар деш хилар суннат дуй, цунах лаьцна хьахор ду-кх вай. ТӀаккха жайна яздинчо боху: الصلاة هي أعظم الأعمال التي يتقرب بها العبد إلى الله عز وجل. Ламаз и уггар сийлахь йолу Ӏамалшех ю, шеца сийлахь волчу Далла герга гӀур волуш йийр йолуш йолу Ӏамалшех уггар сийлахьчарах ю и баха. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ийманана, керстаналлина юккъахь къастам беш йолуш йолу Ӏамал билгалйинарг и ламаз ю аьлла боху. Муслимс дийцина хьадисехь деана, Джабирс, Дела реза хила цунна, аьлла, шена хезира боху цо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш: إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. Баккъалла стагана Делаца накъост лацарна, керстаналлина юккъахь дерриг а ламаз дитар ду хьуна, аьлла цо. ТӀаккха цу хьокъехь Ӏеламнех дийцина дуккха хӀумаш ду, хӀинца уьш дийца меттиг хир яц вай. لهذا, цундела, كان الاهتمام الكبير بالصلاة علامة على صدق الإيمان боху. Цундела оцу ламазций стаг бала болуш хилар дуй, оцо цуьнан терго еш хилар, тидам беш хилар, иза и цуьнан ийманехь, шен ийманехь и стаг бакълуьйш хилар билгало ю хьуна баха. وكان أداء الصلاة في وقتها أحب الأعمال إلى الله. И ламаз шен хенахь дар Далла уггар дукха езна йолуш йолу Ӏамалшех дара хьуна баха. Ӏабдуллах ибн МасӀуда дийцина хьадис ду. Цо аьлла: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ша хаьттира боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: أي الأعمال أحب إلى الله؟ Далла уггара дукха езаш йолу Ӏамалш муьлхаш ю аьлла ша хаттар дича, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: الصلاة على وقتها. Шен хенахь деш долу ламаз ду аьлла. قلت: ثم أي؟ ТӀаккха ша элира боху, цул тӀаьхьа муьлхарг ю аьлла. قال, Пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: ثم بر الوالدين. Дена-нанна муьтӀахь хилар, цаьрца дика хилар. Бирра иза деца-ненаца дика хилар ду-кх иза. قلت, ша элира тӀаккха: ثم أي؟ ТӀаккха муьлхарг ю аьлла. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: ثم الجهاد في سبيل الله. Делан новкъахь деш долу гӀазот ду аьлла. ومع هذه القيمة الكبيرة боху للصلاة. ТӀаккха оцу ламазан оццул лакхара хилла йолуш йолу меттиг юй, оцуьнца, فإننا نجد الكثير من المسلمين يؤخرون الصلاة عن وقتها. Вайна го дуккха бусулба нах, и ламаз шен хенах тӀаьхьатоьттуш нах го вайна боху дуккха. ХӀунда аьлча уьш а дуьхьал ينشغلون بأعمالهم боху, шайн Ӏамалшций мукъа боцуш дӀахьевзина лелаш бу уьш боху, وحياتهم عن الصلاة, шайн дахаран гӀуллакхашций, шайн беш болу белхан гӀуллакхашций а оцу ламазах дӀахьевзина бу и нах боху. ТӀаккха, فيأتي وقتها وقد تعذر عليهم ترك ما في أيديهم. Ламаз хан тӀекхаьччу хенахь, и шайн карахь долуш долу хӀума ца дуьтуш дуьхьал, и ламаз хан дӀатоьтту цара боху. ТӀаккха хан дӀа а йоьдий, ламаз тӀаьхьа а дуьсий, и болх хуьлу царна. ومن هنا, тӀаккха хӀокхахь коьрта хилар билгалдолу вайн боху, أهمية السنة التي بين أيدينا. Вай хьехош, вай хьахор долуш долу хӀинца суннат дуй, иза чӀогӀа оьшуш хилар билгал цигахь долу хьуна боху. وهي سنة انتظار الصلاة. Ламазан стаг собар деш хилар суннат дуй, цуьнан коьрта Ӏалашо билгал йолу хьуна боху. И суннат гӀуно чӀогӀа деза суннат ду хьуна и баха. ТӀаккха, وتعني, цо гойту боху, أن العبد منشغل بالصلاة إلى الدرجة, التي تجعله ينظر في فترات متقاربة إلى التوقيت حتى يعلم أول دخول وقت الصلاة. ТӀаккха оцу ламазана и терго еш хиларна дукха чӀогӀа хуьлу хьуна и боху тидам беш, цо и хьоьжуш Ӏа и боху. И ламаз хан герга йогӀуш йолу хенаш ларъеш, и ламаз хан дуьххьара чуйолуш йолу хан муьлха ю те тидам беш, собар деш хуьлу и боху. И ламаз хан тӀеяре сатуьйсуш Ӏаш хуьлу иза боху. وهو بالتالي يرتب أموره. ТӀаккха цо шен гӀуллакхаш дуй, уьш дӀасатотта цо боху, нисдо цо уьш, планировать до цо уьш боху. ليكون متفرغا عندما يحين هذا الوقت. И ламаз хан тӀейогӀуш нисъеллачу хенахь, оцу хенана ша мукъа хилийтархьама, и ламаз шен хенан кхочушдархьама, шен белхаш тӀаккха планировать до цо боху. فيصليها حينئذ, тӀаккха и ламаз шен хенна до цо боху. وقد يذهب إلى المسجد قبل وقت الصلاة. И ламаз хан хиллале ламазе ваха герга ду и боху маьждиге. بعدة دقائق, цхьа миноташ хьалха ваха а вахана, ليؤدي سنة انتظار الصلاة هناك. Оцу ламазана собар деш, ша суннат ламаз дан ваха, оцу маьждигехь и дархьама, хьалхе ваха герга ду иза, فيحقق الأجر الكبير. Оцуьнца тӀаккха цо шена гӀуно йоккха ял йоккхур йолуш. وهذه السنة العظيمة боху, и сийлахь долу оцу суннатций Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза довзийтина вайна, цуьнан ял йовзийтина вайна боху. في حديث عن أبي هريرة, Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь довзийтина вайна иза, حيث قال, цо элира боху цигахь: ألا أدلكم. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: ша тӀенисдай шу, ша довзийтий шуна, бохург ду-кх иза. على ما يمحو الله به الخطايا. Ша тӀенисвай шу оцу хӀуманна, шеца АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шу къинош дӀадойур долуш, аьлла. И дӀадойур долуш боху маьӀнехь лууш дерг, царна гечдийр долу маьӀна ду цу юкъе догӀуш, тӀаккха хьуна дӀаяздеш долу маликаш дуй, оцара и дӀаяздина долчу тептарш тӀера хьуна уьш дӀадойур долуш болу маьӀна оцу юкъе догӀу аьлла Ӏеламнаха хьахош. Ша шу тӀенисдай, Дала шуьгара яьлла йолу ледарлонаш, къинош тӀера дӀайойур йолуш, стереть дийр йолуш боху маьӀна эр ду-кх оьрсийн маттахь аьлча. ويرفع به الدرجات. Шу даржанаш хьаладогӀур долуш. Даржанаш хьаладогӀур ду бохург хӀун ду хьуна аьлча, ялсаманехь нах шайн Ӏамалш хьаьжжина кеп-кепара даржашкахь хир бу аьлла. Ай, церан Ӏаш йолу меттигаш юй, уьш. ТӀаккха уровнеш эр ду-кх вай. Дуьнен чохь цхьаверг дуьйхьна, ахча кӀезиг дерг, цхьа звезда, ши звезда болу гостиница чохь Ӏаш хуьлу, шорта таро ерг пятизвёздный чу ма воьду, веди? Массо а Ӏар вахара ша дерг да долуш. Да, нехан хьелаш кеп-кепара ду-кх йо дуьнен чохь. Оцу ялсаман чохь даржанаш хир ду аьлла, 100 дарж ду аьлла ду оцу ялсаманен. ТӀаккха оцу ялсаман чохь хьан даржанаш хьаладогӀур долуш боху маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, ай, хьо Ӏийр волу меттигаш хьан лакхара хир йолуш. إعلاء المنازل аьлла хьехдо оцуьнан шархь дечу хенахь, хьо Ӏийр волуш, хьо вехар волуш йолу меттигаш оцу ялсаманен чохь уьш лакха хьалаойур йолуш, хьо гуттар а лакхахь хуьлуьйтур волуш. ТӀаккха цхьана хьадисехь хьахийна а деана-кх, оцу гӀураф бохуш, цхьа шайн лакхара даржанаш долуш болу нах буй оцу ялсаманен чохь. Оцарна лакхахь болчарна и нах гар муха хир ду хьуна аьлча, дуьнен тӀехь долу вайна, масалан, догӀу стигалахь седарчий муха го, мел генахь ду уьш вайна. Оцу кепара яккхий башхаллаш ю боху хир ю боху бах оцу ялсаман чохь оцу болчу нахана юккъахь. ТӀаккха лакхахь болчаьргахь долу ниӀмат лакхахь болчарна и хир доцуш. Дала оцу лакхара даржехь хир долчарах дойла вай дерриге. Ткъа элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тӀенисдай шу. Шу къинош дӀадойур долуш долу хӀуманций Дала, шу къинош дӀадойур долу хӀуманна тӀе, шу даржанаш хьаладогӀур долу хӀуманна тӀе нисдай шу аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа асхьабаша къалу элира боху: «بلى يا رسول الله». Дийцахь тхуна, я РасулаллахӀ, тӀенисдехьа тхо цунна аьлла. Къала, тӀаккха элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إسباغ الوضوء على المكاره». Ламаз эцар, вудуъ а ламаз эцар ду-кх иза, омовение олу цунах. Иза ахь кхочушдар ду хьуна боху. Ай, эца ма-деззара ахь оьцуш. ТӀаккха йила езаш йолу ерриге меженаш юьлу ахь, суннатехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз оьцучу хенахь деш хилла долу хӀуманаш кхочушдеш. ТӀаккха шен юьхь тӀехь маж йолуш хилча, и маж лилхаяккхар санна, пӀелгаш юккъе куьйгаш хьокхуш шен кхоччуш дуьйгӀна дилар санна, кхузза уьш дилар санна, масалана, على المكاره, и ламаз эцар кхочушдар ду хьуна макарихаш тӀехь, хьуна ца дезаш долу хьелашкахь боху маьӀна ду цуьнан. Хьуна хала долуш, хьуна деза а ца дезаш, и хьелаш юккъе догӀуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, шийла йолчу хенахь. Арахь шийла ю, хьуна, масалана, я довххий дац хьуна, я чу охьахаа йовхачоь яц хьуна, цхьанахь новкъахь нисвелли хьо, масалан, я кхидолу хьелехь нисвелли хьо. ТӀаккха и ламаз эца шийла хи бен да дац, цуьнца ца эцча кхин агӀо бац хьан, хьайн дегӀана и шийла хи ца дезашехьа, хьо шаллуш волушехьа, и ламаз кхочуш эца а гӀерташ, кхочуш оьцу ахь иза. Кхин шолгӀа хьуна ца дезаш хьал хи хӀун хила йиш йолуш ду хьуна аьлчи, хьо могуш воцучу хьолехь а волуш. Масалан, дегӀехь дагар долуш хилийла, я дегӀ дуьйгӀна лозуш хилийла, я кхидерг хилийла, хьуна и хала а долуша, ахь и ламаз кхочуш эца, кхочушдар. وكثرة الخطى إلى المساجد. Маьждигашка гӀулчаш дукха ягӀар. Дуккха шагиш догӀуш хьо вахар боху маьӀна ду иза. Ай, хьан меттига генахь йолуш, делахь оцу маьждиге воьду хьо. Уллехь Ӏаш вацахь, генахь валахь, хьо генара вогӀуш хенахь, воьдуш вогӀуш, хьан гӀулчаш сов яларе тера хьуна яьлла алсам хуьлуш ю тӀаккха. وانتظار الصلاة بعد الصلاة. Ламаз динчул тӀаьхьа ламазе собар деш хилар. Иза ду аьлла, فذلكم الرباط, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И ду шун рибат. Рибат хьайн дегӀа Делан новкъа тӀехь цхьана дикачу балхана, цхьана хӀуманна сацадар маьӀна ду цуьнан. Ахь дихкина латтадар. ТӀаккха Ӏадатехь рибат аьллачу хенахь, бусулба нехан мохк ларбеш, дозанашкахь чу ван гӀерташ волу мостагӀан дуьхьал гӀазотана дӀахӀиттина лаьтташ болу, бусулба нехан дозанаш лардеш болу нах буй, гӀазотана арабевллаш болу нах, оцарах рибатехь бу олуш ду. ТӀаккха хьо ламазан ахь хьо цхьа хан дӀаяьллачул, ламаз динчул тӀаьхьа, масалан, ул-улле долуш долу ши ламаз хан хьан ю цигахь, делкъаниг ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа, масалан, малхбуза хан герга ю, и малхбуза ламаз тӀедаллалц хьо маьждиг чохь Ӏар, я маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз хан тӀекхаччалц хьо маьждиг чохь Ӏар, хьо мукъа валахь. Амма хьо мукъа вацахь, цхьа белхашкахь валахь, базарахь я кхечанхьа, я болх беш волуш хилчий, хьан дог-ойла оцуьнца хилар. Ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу ламаз хан хьайн дог-ойланций ларъеш, и хан тӀекхачаре сатуьйсуш хьо хилчий, тӀаккха оцу юкъе вогӀур ву хьо. ХӀунда аьлча кхидолу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, ворхӀ стаг Делан ӀиндагӀ кӀелахь хир ву къематденахь, кхин цхьа а ӀиндагӀ доцучу денахь аьлла хьахийначу цу юккъехь валийна ву-кх, стаг шен дог маьждигашка дӀахӀоттаделла хилла волу, маьждигашций тасаделла хилла волу стаг хир ву аьлла ду-кх цигахь. Ай, цуьнан дог-ойла оцу ламазехь йолуш, оцу маьждигехь йолуш волу стаг ву иза. И кхоъ хьахийра боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьан къинош дӀадойур долуш, хьан даржанаш хьаладогӀур долуш долу хӀумаш. فلنحرص على هذه السنة, и суннат лардан гӀортийла вай боху. ТӀаккха ولنحذر, вай ларлойла, أن نفاجأ دوما بأن وقت الصلاة قد دخل دون أن ندري. Вай ларлойла, вайна хаа ца хууш ламаз хан тӀееана хуьлуш, вайна карош долу хьелаш дуй, оцарах лардала гӀортийла вай боху. Ай, гӀопал ма хила бохург ду иза. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.